Maad-adal iti posible apan nakaiyakar ti Lawag City Hall ang masarakan iti Barangay 10 iti Siyudad ti Lawag. Malaksid ang maibilang daytoy kadagiti maysa akang runaan na paspasyaren digiti bisita gapu iti disenyo na kuna ni Lawag City Mayor James Brian Alcid asaan na moderno tinausar nga arkitektura na a posible asaanen ang natalged ti kondisyon na. Siyempre Apo, as you can see, bricks. Bricks din na daduma, kita krakrak na daduman. Mabalimit i-repair game, siyempre ti-design namin digitoy. Siyempre modern structure tayo. Supposedly, adalandok na kadaan na digitoy bricks kitawan pa landok na Apo. So we can never tell. Siyempre ti-nature kit very very unpredictable tatan Apo. So narigan. Kuna ti Mayor, si sasagana ang mangipaay ti national government ti mausara budget para itipan nakaipatakder kaditi pasdek iti syudad, karamanin iti Kabarukuma City Hall ken Government Center. Maysa kadigiti kita enda pakaiyakaran ti City Hall ken iti Discolandia a masarakan iti Barangay 1 San Lorenzo. Gagem na maiyakar ditoy dagiti na dumadumang opisina ti gobyerno tapnon iti kastaket agbalin a one-stop shop daytoy para kadigiti umili. Ngem inpaganetget na anasken a maisarakan pay laeng tinapintas sa pakaiyakaran ti Discolandia. Dito Discolandia ngamin Apo, siyempre very crucial. Diyan agad entertainment hub ako natayo iti city. Ngayon madadalin ti ordinance na kasi the ordinance was supposedly it must be located to an agricultural area. Kaya siyempre omit pa na amin, so it violates the ordinance tayo. So kitain tayo, DJ. Dati ngamin Apo, naka-ado iti madawat tayo nga tulong iti national government with regards to infrastructure like buildings. If ikatenta di entertainment hub tayo dita, masabol i-relocate tayo. Han nga total closure. We must follow the ordinance nga it must be situated into a agricultural area Apo. Inlawlawag ti Mayor nga awan pay laeng iti pinal a desisyon pakaseknan iti pannakaiyak ti City Hall ken Discolandia. Ngem lawlawagik Apo, awon pay final. Gaputa daan, heritage ana. Baka, kasi awon pay museum ngamin Tilawag City Apo, so baka napintas nga museum detoy. If that will pursue the idea or the plan. Ngem no awan Apo, then we will stay here again for the rest of our lives at City Hall Apo. O mabaling. Mapapati nga iti agdama Lawag City Hall, iti addaan ti umababot ti agarup 160,000 foot traffic kada bulan. Kabayatan na pinadas ti news team nga alaen ti reaksyon digiti agtagikwa ti pasdek iti Discolandia, ngem saan dapay anang ipaay ti official statement. Mark Magdirila, Balitang Solid North.